কিন্তু একটা ভয়ভীতি, একটা পরিবেশ তৈরি করছে যে আমরা লোকসভাটা কমে গেছে এখানে, মানুষজন বাড়িতে বেরিয়েছে না। এরপর আমরা চারজন নেতৃত্ব পক্ষ নিয়ে আসলো তো। তো রাত্রে আমি খবর লইছি, দাদার দোকানের সামনেই হয়েছে খবর। দাদা মন্ডল মেম্বার, একদম দোকানের সামনে। তো ওই দোকানের সামনে আমি রাত 19-20 মুহূর্তের ভিতরে হয়েছে। তো এই ফাঁকেই ওই পাঁচ ছয়জন তিনটা বাইকে আইছে, মুখে বাইসা। আইয়া চেয়ার দিয়ে একসঙ্গে পাইছে তো, চেয়ার দিয়ে বিছানো হয়েছিল না। ফোন করছে। বাজার কেমন লাগছে? তখন গরম টিকা টিকা পেটি। তো এরকম করছে। ঠিক আছে, তো পান তুলে দিলে পাহাড়ি বাঙালি একটা আবার সিন ক্রিয়েট হয়ে যাবো না। এরা তুলতে বেশিক্ষণ লাগবে না। ফোন করছিল বোধহয়, ঘটনা পরে ভান করতে, ভান করতেছে, আমি তো এটা জানি না, কিছু না। না, আমি ওরে ফোন করছি। ব্লক প্রেসিডেন্ট তারা, আমি কালকে ইমিডিয়েট কল করছি। ও, এই ওই সময় হয়েছে। মানে তুমি করাইছি, আমি ফিরে গিয়ে এই তো করায় না। আজকে কানো ধরে মারছিল, ইয়ারে মারছিল, ওই সঞ্জিত ভাইরে মারছিল, কান কাটতে দিছে, চারটা পাঁচটা বাইক ভাঙছে মন কি বাতে। তো পাণ্ডবী করছে না ঘটনাটা? এবার খারাপ লাগছে। এই 13 তারিখে আগে যাবো। তে আমার কাছে খবর আইছে, লোক আইতাছে, আমার কাছে সরাই যায়। আমি কি সরাম? মরতাই এনে মরার, আমার লগে একজন আছে, মানে আছে, তো কইছে, "তুমি দোকানটা সামলা, আমি কিছু সাইডে যাবো।" তো পাগলের সিস্টেম রাখতে হইব তো, আমি নিজের জীবন বাঁচাইতে হইব তো। এ সময় তো কেউ চাইতো না। তো আমি সবাই কিন্তু ফোন করছে, 12টার আগে আমরা কার্যকর্তা ঠিক থাকতে হইব, চিন্তা করা চাইতো। বললে আবার এই লাইটটা পড়বো নি? মোটামুটি পাওয়া যাবে। Ar sakol, ja, tangke bar tang kono sakol. হালকা বক্তৃতা দিয়া গরম করে লই গেলাম। CM programme. ওই নোয়ার স্টেজে আছে নি? হ্যাঁ? আমি উদ্ধার করা দিতে পারবো নি? 20 12। 20 12। হ্যাঁ, কত দূর লাগে? হ্যাঁ? Tini je oro visit khaimani miya, bishes khai nai, Chorilam Bidhan Sabha ni bisingo kaisa je Sutarmura bazaro, oro je chini bazar sabha, o bazar sabha no kitingwi nai miya chini onekta kormi rok oro program o se phaiya kol, mane borok se koyekjon se phai ko. O somoyono hothat sa phainai o jagani kichu Tipra Mothani jara usringkhol bahini hinjaknai borok phai hothat sa oro phainai chini chair table bibhinno chini kormi rokno buran tongmani borok rikhrikha. Meeting se suru wngya ko, just phai drop phai tongo o somoyo. Borok obai khe phaina o jagao butok satok khainai norok nukha na chair table rok ekdom tos nos khe swbai klangkha. Chini kormi rokno bunani tongnani borok hamla khaina bagwi phone khai humki ri tongkha. Ulta chini kormino phone khai swngwi tongo. Obo khlaimani bahai nangkha rok hinwi swngwi tongo. Abo tamoni ingit ba? O ingit wngkha ekta borok kirimani. Karon borok saimano jotono je omai kai khomota dokhol khaina thangkha bui togwi nok khuk swbaiya kunui borokni hamla hujjuti khainai khomota dokhol khainani chesta khai tongo. To kajei abo sadharon apamon jonogon 2026 o jobab rwano aboni jobab. To chwng Bharatiya Janata Party, chwng borokni bagwi samung khlainani je ekta naharmung uansukmung Modi Manik Saha jini netritwe o chwng agami dino sorkar baino borokni bahai khe kolyan wngnai, mane bahai khe jono kolyanmukhi chwng sram manai, obono chini ekta naharmung. To abai khe hamla hujjuti abo kuno bhabe chwng gosi naharmaya, aboni bagwi chwng tini kaisa jela ebong mondol rajyoni hoi tang phainai, chwng kaisa oro porjobekhon khaikha, ebong obossoi chwng jara o ghotona songo jorito tongnai, borokni mungwi FIR khainai, chwng oti sottor borokno arrest khainani bagwi chwng abo khlainai, ebong bishesh khai chini kormino je borok rok phone khlai humki dumki rikha, abo kebo rehai magalak, number soho jotono abo thana o notify khainai, chwng FIR khai rijaknai tini bisingwi, to abono chwng Chief Minister no bo concern riwi jate oti sottor arrest wngna bagwi chwng abo kok sanai. Sir, tini norok je, norok saka je chopropjakmani Sutamura simiya, agi bo nukjakha Khumulwng, Mandai, kwbangma jaga chopropjakha, obo hai rok tei tam salai khe. Ekta no abo je borok kirijagwi tongmani karon wngkha BJP borok nukha thangnai 6-7 mas ni je bisingo jebabe kaisa BJP ni flow kai phaikha, jebabe BJP kaisa growth wngwi phaikha, bishesh khe ADC elaka o, abono borok kirijagwi thangkha je BJP je flow cholwi tongo, o flow o borok tei khomota romwi narwk maliya. Mane BJP sorkar phaisina abo borok bo 100% goswi narwkha. Aboni bagwi borok jagai jagai hamla hujjuti khlainai, bahai khe o jaga Tiprasa bai Tiprasano bulai rimanai, bahai khe Tiprasa bai Tiprasani nok soksai rimanai, bahai khe BJP ni party office no hor rimanai, abo kaisa borokni ekta chesta tongo. To abo kajei kuno dino abo borokni gundagiri bai sofol wng glak, ebong Bharatiya Janata Party borabor itni jobab pathor bai rina ringo, chwng aboni bagwi prostur bo tongo. Chwng naio, chwng alliance jut dormo palon khai thangnai, kintu jut dormoni bisingo jodi abai khe hamla hujjuti khai khai, chwng kunu jaga rehai kebono riglak. Joining khairima jaga fake joining ba tatal joining khairima nai. Abo tele tam phiromung rwnai. Abo belai mani kothok kok, he, o je question abo mani question se mani kothok wngjago ang bai khe ba jara fake joining ba proxy joining hinwi jara abono press meet khai tongo ba basono ri tongo. Fake joining se hwnkha khe nwng abono tei tamoni bagwi aswk kirijagwi tong ba? Tamoni bagwi aswk matha betha ba? BJP je fake joining khai kha ba BJP ni bisoi wngnai bwle. To o fake joining hinwi ulta press meet khlai basono borok nijino niji se borokni mane prochar khai rikha je borokni yago borok kwrwi, aboni bagwi borokni ekta kirijakmung ebong abo kirijakmungni pasapasi ekta borok lachijagwi tongo je jonogon borokni logi kwrwi kha. Aboni bagwi jagai jagai borok tamsa mukhyamantri fake joining khairo, rajya sabhapati fake joining khairo, kwbangma bai khe blame khainai borok chini Tiprasa hamkrai montri Bikash Debbarma jino, chini kwcham MP no bo bibhinno jaga o borok hamla hujjuti khai tongo. Chwng norokno nukha na chwng borokno abai khe hamla da khai ba kunu jaga borokni program banchal khainani chesta khai ba Tipra Motha rok BJP ni joining khai sama pore BJP kunu dino press meet rok khaimani nukha fake joining hinwi. To chini abai kuno obo kwrwi. Dol jeno borok hamjak khlai mano. To aboni bagwi chwng kebono palta counter je abo fake joining hinwi chwng kunu barta riya thaya. Karon tang hwnkhe borok barta rimani karon wngkha borok logini borok phaikha. Khe jonogono to romwi tongna nangnai bile borok. Jonogono romwi tongna bagwi borok tamsa borok logini borok thangwi abo fake hinwi borok kaisa fake hwnkhe o borok aswk hajar hajar borok borokni phai. O borokno khe chwng yak bai robot hai khe tagwi o borok rokno. Abo belai mane unfortunately question abo.